Taweṭṭuft d yitbir, Jean de La Fontaine, s teqbaylit. Amedya nniḍen nufa-t, yessetban ugar taluft. Di tedyant tis snat, i d as-d-yeḍran i tweṭṭuft, di tergi umi ṣfan waman, yers-d ad isew yitbir. Yiwet n tweṭṭuft i d-yeknan, teɣli-d irkeb-itt lḥir. Teɛreḍ ad d-tuɣal s amkan, maca i lɛum ur tezmir. Mi tt-id-iwala yitbir, amzun di lebḥer tḥeṣṣel. Imi yesɛa deg wul-is lḥir, iɛawen-itt-id akken ad terwel. Akken ad tt-id-isellek seg uɣraq, yeddem-d azenzu d arqaq, iger-it alammi d ttnaṣif. Taweṭṭuft deg-s tɛelleq, tezger alammi telḥeq, rsen iḍarren-is ɣer rrif. Itbir d-illan di lmendad, i tweṭṭuft yufeg ifferfer. Ataya yiwen uṣeggad, tama n terga-nni d-yeffer. Yezha di lferḥ-is izad, s nnican am akken i t-id-yeḍfer. Iban-d imensi n tmeddit, yak d aṣeyyad iḥercen. Yettmenni-t-id di tmeqlit, netta d tarwa-s ad t-ččen, iḥulfa lḥaǧa teqqes-it, d taweṭṭuft i t-id-ikerrcen. Yezzi-d akken ad iwali deg uḍar-is d acu yentan. Yesla i yitbir yuli, yefferfer s anda ur d-ittban. Imensi-nni lɛali d yitbir beddlen amkan. Jean de La Fontaine.